Үтүө күнүнэн Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо Хотун Төҥүлү сонуннара биэриини саҕалыыбыт. 2023 сыл Россияҕа педагог уонна наставник Саха сиригэр үлэ улууспутугар тыа хаһаайыстыбатын сылларынан биллэрилиннилэр. Тохсунньу 25 күнүгэр Николай Васильевич Петров 125 сааһынан Максим Горькай аатынан сопхуос киинигэр Төҥүлүгэ сэттэ нэһилиэк чекист Петров лауреаттарын уонна биригэдьиирдэрин чиэстиир үлэ албан аат тэрээһин буолан ааста. Экологические системы Якутии тэрилтэ сыллааҕы үлэтин нэһилиэк олохторугар отчуоттаата. Нэһилиэк баһылыга Петр Васильевич Эверстов уонна тэрилтэ түөлбэ салайааччылара сыллааҕы үлэни отчуоттуур мунньаҕа буолан ааста. Биир дойдулаахпыт ырыаһыт үгүс ырыа автора Иннокентий Гаврильев Лэкиэс Сэргэлээх уоттара культура киинигэр тохсунньу алта күнүгэр түөрт уонна сэттэ чаастан үбүлүөйдээх көтүөххэ миигин кытары концерда буолуоҕа. Күндү сахам дьоно, мин оҕо эрдэхпиттэн музыканы таптаан, ырыаны кытта эҥэрдэһэн биэһинис хаарбар үктэнним. Ыҥырыам этэ эһигини маанылаах ыалдьыт буолаҥҥыт айар түһүлгэбэр ыалдьыттыыргытыгар. Көтүөххэ миигин кытары Бар дьоммутун үтүө түмүктэрдээх 2022 сылы атаарар, саҥа 2023 сылы көрсөр тэрээһиннэргэ Эйгэ культура киинигэр ыҥырар программабытын билиһиннэрэбит. Ахсынньы 31 күнүгэр аҕыс чаастан аптаах түгэн дьоро киэһэҕэ ыҥырабыт. Бааттаах баһыйдын диэн кирии билиэтинэн бириистэр оонньонуохтара, эҕэрдэ концерт, Тымныы оҕонньор Хаарчаана эҕэрдэтэ, үҥкүү-битии буолуоҕа. Кирии билиэт үс мөһөх солкуобай, кэлиҥ, сылдьыҥ, саҥа дьыл тыынын иҥэриниҥ. Түүн биир чаастан «Карнавальная ночь» диэн уоттаах-күөстээх дискотекаҕа ыҥырабыт. Киирии билиэт икки мөһөх солкуобай. Тохсунньу маҥнайгы күнүгэр киэһэ тоҕус чаастан Саҥа дьыллааҕы «Диско-елка» дискотекаҕа ыҥырабыт. Киирии билиэт икки мөһөх солкуобай. Тохсунньу үс күнүгэр дьиэ кэргэнинээн «Новогодние фантазии» диэн утренникка ыҥырабыт. Эһигини күүтэр бастыҥ маскарааттарга бириистэр, үҥкүү-битии, Тымныы оҕонньор уонна Хаарчаана эҕэрдэтэ, көрдөөх оонньуулар. Киирии билиэт икки мөһөх солкуобай. Тохсунньу икки уонна сэттэ күннэригэр Голубой огонек Саҥа дьыллааҕы киэһэҕэ эрдэттэн заявканнан киириилээх тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Оскуола суһумнара. Спортсмен оҕолору кытта көрсүһүү. Ахсынньы сүрбэ күнүгэр улуус үөрэҕириитин салайааччыта Николай Лукич Никифоров Саха Республикатын хапсаҕай уонна мас-рестлинг федерацияларын кубоктарыгар кыттыбыт спортсмен үөрэнээччилэри кытта көрүстэ. Дьоһун кыайыыларынан эҕэрдэлээтэ, салгыы үөрэхтэригэр, спортка ситиһиилэри баҕаран туран махтал суруктары, сэмэй бэлэхтэри туттартаата. Биһиги оскуолаттан көрсүһүүгэ онус А кылаас үөрэнээччитэ Пермяков Артур кыттыыны ылла. Талааннаах спортсмен оҕолор салгыы эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар былааннаах үлэ туорумнанна. Ахсынньы хүрбэтиэт күнүгэр Ил Дархан елката Саха циркатыгар буолан ааста. Республика бары улуустарыттан үөрэх бастыҥнара, активист, спортсмен оҕолор кытыннылар. Биһиги оскуолабытыттан музыка, шахмат, волейбол көрүҥнэригэр элбэх ситиһиилээх бастыҥ үөрэнээччибит Протодьяконова Амелия уонна спорка үрдүк көрдөрүүлээх Константинова Аяна Ил Дархан елкатыгар сылдьан кэллилэр. Инникитин оҕолорбутугар өссө үрдүк ситиһиини, кыайыыны баҕарабыт. Улуус баһылыгын елката. Ахсынньы үрбэ биэс күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын Дмитрий Иванович Тихонов оскуола оҕолоругар аналлаах елката буолан ааста. Биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ түөрт хайысхаҕа номинация кыайыылаахтара буоллулар. Удьуор утумун оскуолата диэн хайысхаҕа Яковлев Игнат төрдүс Б кылаас. Герой биир дойдулаахтарбынан киэҥ туттабын диэн хайысхаҕа Баишева Лидия уон биирис А кылаас. Манчаары сиэттэрэ хайысхаҕа Константинова Аяна уон биирис Б кылаас. Төрөөбүт дойдум айылҕатын харыстыыбын диэн хайысхаҕа Борисов Вася алтыс А кылаас. Бу оҕолор бэйэлэрин көрүҥнэригэр улуус, республика, Россия таһымнаах НПК күрэхтэргэ, конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Оҕолорбутугар инникитин өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Бу өрөбүлгэ биһиги оскуолабыт оҕолоро Иванов Саша ахсыс Б, Прокопьев Ганя сэттис В, Заровняев Дима, Кычкин Кеша, Федоров Айсен алтыс Б кылаас уолаттара куорат кытыытыгар Ытык Хайаҕа иглу тутан кэллилэр. Салайааччыларынан биология учуутала Баишева Любовь Александровна, география учуутала Петухова Мария Андреевна сырыттылар. Сапанин Георгий Ионович республиканскай балыыһа хирура, экстремал-путешественник, географическай общество чилиэнэ, оскуола выпускнига Иглуну эскимостар хаартан дьиэлэрин хайдах сөптөөхтүк тутарга үөрэттэ. Бэйэтэ туристическай маршруттары оҥорор, Өймөкөөҥҥө хайа булан Кулаковскай аатын иҥэттэрбит киһи буолар. Кини интэриэһинэй кэпсээнин, сүбэтин-аматын истэн оҕолор астынан кэллилэр. Ахсынньы 26 күнүгэр чиэппэри түмүктүүр тэрээһин буолан ааста. Бастыҥ көрдөрүүлээх, ситиһиилээх оҕолор грамоталары, махтал суруктары тутан үөрдүлэр. Ахсынньы 27 күнүгэр саамай күүтүүлээх, ырыа-үҥкүү аргыстаах, кэрэ кэһии бэлэхтээх Новогоднее волшебство тэрээһин буолла. Оҕолорбутугар анаан араас конкурстар ыытылыннылар. Ол курдук, Саҥа дьыллааҕы аан куонкурус олус интэриэһинэйдик буолан ааста. Бу сылга Хотун Төҥүлү сонуннара бэһис биэриитин түмүктүүбүт. Эргэ сылы махтана атаарыҥ, Саҥа дьылы эрэнэ көрсүҥ. Кэтэһиилээх кэрэ кэммит чугаһаабытынан туруккут тубустун, үөрүүгүт үксээтин, кэтэспиккит кэллин, дойдубутугар ил-эйэ баар буоллун диэн түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ.